Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит Аҟәа ақалақь аҟны инхоз, 1989 шықәса рзы ииз Циколиа Кахабер Елгәыџьа-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман амҳаџьырқәа рыхьӡ зху аԥшаҳәаҿы. Ара ауп ацәгьаҩ атәым мазара зҭаз арҭмаҟ аӷьычра иҽахьазишәаз, аха ицәгьахәыцра аҵыхәтәанынӡа изынамыгӡеит. Ацәгьаҩы ишишьҭаз ангәеиҭа, иӷьычыз амазара амшын иалаижьит. Ацәгьоура иақәшәаз ирыҭаз аԥхасҭа иартәеит 82 нызқь мааҭ. Ари афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 29-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу, аҩбатәи ахәҭа 150-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иаанкылаз иганахьала иазыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаҩ Цколиа инхарҭа аҭыԥ анеимырда, амилициа аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит хымцабџьарны иҟаҵаз асистема Макаров иаҵанакуа атапанча 8 миллиметрак иҟоу акалибр змоу. Ахымцабџьар алгара афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Ашьаусқәа рыҩбагьы ускны еидҵаны аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ашьаусԥшаара аҟәшақәеи русзуҩцәа абџьар иџьаԥҳаны ылыргеит. Аҟәа инхо, машьынала иҟаз ҩыџьа аанкылан аҳәынҭқарратә автоинспекциа аԥыԥшырҭа аҭыԥ Кәадры аҟны. Иаанкылаз руаӡәк, 1988 шықәса рзы ииз Аҳәба Даур Борис-иԥа хаҭала иеимдараан идбалан атапанча. Уи напыла хымцабџьарны иҟаҵан, иара иацын аа-патронак зҭаз ахеиқәыршарҭа еиҵаҵан, апатронақәа ааба 10-тәи амиллиметр змоу акалибр иаҵанакуаз рыла. Даур Аҳәба иганахьала Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара убасгьы аҩбатәи иаанкылаз 1988 шықәса рзы ииз Габлиа Бесик Зураб-иԥа иганахьалагьы изакәанымкәа ахымцабџьар иаџьаԥҳаны амазаара афакт азы ашьаус хацыркуп. Ари атәылауаҩ идбалан 10-тәи амиллиметр змоу акалибр иаҵанакуа 16 патрон зҭаз атапанча Макаров. Бесик Габлиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара агәыԥ. Иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа рыбзоурала атәым мазара аӡара иадҳәалаз ацәгьара оперативла иаарԥшын. Ацәгьаҩ Цандрыԥшь аҳаблан игылоу ахатәы ҩны аҟынтәи аҩнашә аартны иагьигеит 300 нызқь мааҭ рыхә абзазаратә техника. Иаарласны имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, амилициа аусзуҩцәа ари ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылан, дырбаандаҩын иара убри аҳаблаҿы инхоз 1988 шықәса рзы ииз Ԥаразиа Ҭенгиз Џьамбул-иԥа. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп аҳҭнықалақь аҟны инхоз 1988 шықәса рзы ииз Ҳагба Георги Роман-иԥа иганахьала. Уи анаԥшыҩцәа алархәны хаҭала иеимдараан идбалан 10-тәи амиллиметр иаҵанакуа акалибр змоу апатронақәа зго, аномер змам напыла ҟаҵара аревольвер. Георги Ҳагба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша ихацнаркыз ашьаусҭҵаара иацҵоуп. Уи ззырхаз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәарҭа иатәу Кәыдрытәи амҩаду Моко пляж азааигәара иргылаз амаҵзуратә машьына аҟынтәи атәым мазара аӡара афакт азы. Ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дыкны даанкылоуп Аҟәа инхо Зарандиа Леон Емзар-иԥа, 1998 шықәса рзы ииз. Иара идрыԥхьаӡало ацәгьоура шыҟаиҵаз азы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит, аҭыԥ аҟны ацәгьоура анагӡашьа дирбеит. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа.